atur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Karbi aphan pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Go back! Go back, go back! Go back, go back! Justice, justice! Justice, justice! Justice, justice! Pachunang, pachunang! Pachunang, pachunang! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live! Lapen ilitum kachopathe Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame lake chinidak alam lo. Lasi non nelitum Karbi akhei pen council kachari atum aphan ethe karju kangtung abang ke lalo. Konatne pen kevang ladak angkur ave, aphelong ave, a-Bihari atum alam tong karjuji ma, mate pini suri suri a-Karbi aning kipung pen kachesong halabangso alam si karjuji ma. Ilitum chelangdam lonang, eviction alam jongsi pudam pulo tangte aron re pen kedo atum aphan kedamtang tame Karbi arong tame tharlelo. Pulo tangte non ason son PGR, VGR ningkan ko-an pen lone arjiding klui pen labangso akemang ilitum a-demand nangpapleng pe lachot kali. PGR, VGR along kedo Bihari atum abatai batai Karbi aphan nangkachenek. Laso along aparnisi kethekdaklo. Ilitum council along aron do. Kaiketa tame ilitum a-CEM sir ningje, Karbi Anglong land belong to Autonomous Council. Tangte hala si aron si pakat. Ilitum aphan nanglang plot si dak a-Bihari atum PGR, VGR along le long land right nang pu India President aphan kipidam pulo tangte lake Karbi akhei aphan le kelang ropchot kali. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ta lake kelang plot pusi alangtum chechini nangji. La jongsi chechini thekthelang pulote council kachari atum ke lake Karbi akhei aphan le karjap kali pusi neli pudamji. Lasi non a-issue ke lalo, nelitum Karbi anokbe atum adai kavepin pen khei longri aphan kachesong pen areng kesonang pusitame alanglitum aning chepatanglo, lapen sarkar a-Karbi sitame det longri kachesong ajoine si ning chepangtanglo. Lapuson ajoine khei longri ajoine ke kedamtang ningkan aparnisi bang throksi bang nerkep areng keso chotli suri suri a-Karbi tame epran kachipi ning hang. Sitame ilitum kachopathe Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jongsi non anta amek prang thekthelang, khei kesung chininelang pulote nanglitum laso aserang hoi kangniji a-ot si ave pusi nelitum nangpuji. Lasi nelitum non nang sitame man nangpi, ningkan ko-an pen lone Karbi akhei kesung sitame pini arni sitame council aphan tovar cholang. Pini arni langdam sitame tumi tumi dik erset prungset Karbi akhei atum aning kipung sitame council asor ethe alam nangchi commitment nangchipilo, tarik 20 arni chingvai nangpu. La ethe pensi ilitum man pen kachipi kachinghon pensi ilitum pini arni sitame itum peaceful dobom. Lapen ke ilitum angdeng anghoi choklim pen chesongbom. Sitame labangso tarik 20 ta ilitum aphan pulaben pulaben pen nangpaludet pen ilitum ma kemang nangpapleng pipe, Karbi akhei kesung pajok thekthep pulote lake Karbi akhei amek kekar ke lake jok ta khang-un-e pusi laso media ahin pen. Program eno hito lamen lo. Kedamtang susin arni haladak ilitum akorte atum aphan. Hello. Bihari akhei pudangkoklo, halatum nangketekdun ajoine si ningduklo, lapen ako ilitum emethang adim along angdunkok si alanglitum ko-an atang nangkhai, nangcheplang hai, totally condemn lo, lapen ako hokpet lam mangle lo, non arnisi haladak pan man ilitum kachesong, laso apeng abangke continue nang pusi nelitum mathalo, lapen ako 20 arni Karbi Anglong Autonomous Council abang kepha do, all social organization plus political organization do-an, lapen intellectual do-an pusi alangtum kachipu, 20 arnisi lamrai abang klangpo. Lasi labangso lamrai abang keklang along mesen angthek pulote nelitum alangtum welcome, seta kaheno angthek pulote labangke nelitum accept un-e. Athema ke khei akesung mane nelitum akesung, longri akesung mane nelitum akesung. Lasi khei longri along ke nelitum ke dak pini ke only KSA puta kalilo, dak nelitum Karbi arat atum ke kai sita nelitum compromise ne, lapen compromise alam ta ave. Lasi nelitum kachiningridun kangtung kethe keding atum aphan non council kasulai, Team Karbi Anglong atum aphan kachiningridun kangtung abang lapulo. Alanglitum tame mesen decision en pensi eviction kuri tame kuri nangkokpo. Alam abang ke PGR, VGR along leke lake government land, lasi alanglitum tame la illegal migrant atum aphan ke dak accept un-e, lapen ko nelitum accept longle pusi pu. Maybe halaso adim along Karbi don phot song ko thek mane halaso Karbi atum tame kuridun lok pulote lake dolongle. Lake nelitum pen isi request lo. Lasi ning choi ning alam ta avelo, lake klangdak alam lo, lapen ako Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri alam abang lapulo. Alangli tame, la thedung addition me anangpo alam abang ke, NC ta Sixth Schedule, dak ta Sixth Schedule, same Sixth Schedule lo, Assam State along ke. Pulote Sixth Schedule seta bang adim abang ke bang bold decision isi enhai. Hadak ke bang akhei aphan, mama tribal arloso atum kedo. Pulote pen tribal apinso atum kevan pulote hadak ke land right pen chenglok, government facility pen chenglok, angton a right ta abang ke ekdom thanliri pu. Pulote Karbi Anglong Autonomous Council abang ta labangso a bold decision ma enun tha pusi nelitum tame chiningridunlo. Alam abang ke khei kesung apor lo, khei sungpiklo, pen once khei kevirlo pulote laso khei ke pine thengpi aro rason rachor pen ma pu chingjogi pormu kalilo lake. Lasi kevirlo te kevirlo. Lasi so pavir ude aphan. Dak ke alanglitum aphan chiningrilo. Lasi dak ke dhorom alam ave, politics alam ave. Pine ne heri alam ave, dak ke khei kesunglo, khei kasengrilo non, longri ke kasengrilo, lasi labangso along ke alanglitum aphan si chokha dinglo, 20 arni addition aphan si nelitum tame chong ronglo. Charli asong pen tong kevang kali. Karbi akhei pu pensi, Karbi akesung lo pu pensi neli inut Karbi inut pensi neli ta kevang. Lasi lalo 1975 laso Assam Gazetted laso act langdam pulo tangte West Karbi Anglong ta sarita adim do, labangso sarita adim sitame dak ke PGR, VGR pu government pensi declare lo so. Seta laso armu abang ke pini illegal encroachment dopiklo. Pulote laso census abang dam pulote dak illegal encroachment dopik angbong sitame pini pi pulo political powers kedo atum pilo thanghedet. Pi pulo alangtum phlung ahedet. Si labangso kipudam abang ke as a Karbi akhei pu pen kipudun kangtung abang ke non labangso 20 kachingvai alo. Kadokave Karbi arat asame chonghong pronglo. Labangso political benefit aphan majok ta enedet nangji. Karbi akhei te Karbi akhei kesung along politics along cherap ponvek nangji. Lapen labangso ketia ta mohet nangtum akia songja pota ningjelo je labangso komane komane abang pujongsi labangso keklem along pen compromise detji kematha abang do pulote haladak pen nangchehek nangjoksi keme pusi nelitum pen neli yen masa me choningdilo. Athe labangso keklem nangji kedam nangji ason dopiklo ilitum Karbi akhei kesung pini. Ladet kali anisi het incidents pu pen tong laso nelitum kesung kepu pu kali. Sela aphrang pen tame labangso West Karbi Anglong la Kheroni mate Phelangpi pusi pu laso incidents kephopiklo ta. Tame la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pi pulo pini eviction haihedet. Isi question dokok. Nanglitum political benefit aphan ma, nanglitum political votes aphan tong nanglitum laso keklem ma. Lasi la 20 arni basi chonghong pronglo, lasi positive impact pulote Karbi akhei abang rengdok rengni jolongpo. Joksi negative impact pulote Karbi akhei an si chesong pangtangpo si neli ladak pen jit. Bihari atum Karbi aphan kelang silet ajoine pini arni kopi pulo itum chesong ponnangkok ke Karbi Anglong putanglote ladak ke kopilo. Di, kalima. Emethang adim, emethang si reng esolang pulote kopisi nanglang. Apot pini arni lahai nangchenek nangkehulu ke itum pini arni kroikre. Anpen la council kachari atum jongsi PGR, VGR longle jongsi eviction thekthe pulote council si pini arni public pensi chesongsi council si itum public pensi eviction detpo. PGR, VGR longle abang ke bikoksi council pensi, council alongsi itum public pensi eviction detpo. Lahelo public a-demand longlo. Jongsi nangtum council kachari EM, CEM, MP, MLA jongsi nangtum jongsi ahok PGR, VGR longle public non Kheroni sarli jongsi kepho along jongsi nangtum aron pen ingsai thekthe pulote PGR, VGR longle ke pin abang eviction thekthe pulote public pen bong anpen nangtum aphan nang ingsai vekpo lapen 20 arni ke ahok vek ingsai vek nangji, kechok alongsi klem vek nangji, PGR, VGR longle ke eviction vek nangji pu alongsi solution abang ke problem abang solve pon vek nangpo lahelo. Public Dongkamukam pen ke dak itum aphan choningrilo council kachari atum aphan ke. nangchordombom. Setame non ke khei akesung lapu-ansi nangsungbomlo, nangsungbomlo apotsi non la non tarik 20 nangli kechak ateng pen nelitum chonghonglo, ning chepaningdinglo. Apotsi tarik 20 abangke lam akeme, ke akeme kelongji aphansi nelitum chonghong pronglo. Jongsi chokche pulo tangte nangli methang aphan ta kasiksak dokok. Atheke lake nelitum methang aphan chot, neli methang aphan chot pu kali. Nangli methang aso asu aphan ta lake dorkarlo. Nangli jongsi Bihari kali pulo tangte nangli labangso eviction akam klem hai nangpo. Lake nangliphan chiningrilo labangso media achutai pen. Alangli, sar, Mahajong hala nangli dak mei along kaningje la sar, Kramsa alam pataningje pondet. Sarthe Kramsa aphan ta, nangliphan ta chiningrilo. Athe nangli hala East along, eviction along nangli kaningje nangli de chepangtangpik, nangli seki seka do-et ansi nangli Karbi atum aphan kangchek. Gaonbura atum aphan kopilo kipu. Nang gaonbura amatsi nangliphan amatsi police nangpenepji. Nangli amatsi jail jang nangji pu. Hala ke komatlo. Nangli ta Karbi, hala ta Karbi ko. Karbi aphan jongsi nangli lapu-an kaningje pulo tangte, kopi apotlo arnisi hadak Phelangpi along vang haihedet ke. Ladaksi nangli lapuson nangchesong hai nangji. Nangli nangchesonglo pulo tangte nelitum nangliphansi uhu pen archuji apot. Setame nangli Bihari aphan ke non theklonglo bo. Tuliram Ronghang seta alangli kipu pilo. Komatlo nanglitum aphan eviction ji pu ke. Matlo nangkethan lake birta chubai pusi alangli. Ke sobare aphan chupathe rong ke mo nanglitum pho pu. Lasi Sarthe Kramsa nangli bang, nangliphan ta chiningrilo. Haladak nangli lapu-an kaningje hai apot, Karbi nangli ok nangli vi aphan ning lapu-an nangli dong tipi hai apot, Bihari arong ta pidam pada. Phelangpi along. Ano te nangliphan ako. Paklang kangtung mate council kachari atum aphan neli ahin pen kachiningri. Doctor Tuliram Ronghang CM alangliphan neli labangso chepangtanglo. Athe nangli labangso khei akesung along jongsi nangli methang aso aphan ma nangli cheperengji mate sobare aphan tong cheperengji. Lake non nangli lam mate nangli alongsi nangli phutar lok alongsi nangpo. Athe sobare pulo tangte ko-an ajakong do. Methang aso pulo tangte ko-ansi iphan inghonji lake, methang sonseta kabocheta atum. Lapotsi nangli jongsi methang aso aphan kachinghon do pulo tangte nangli methang aser anghoi ta nangli chi-o un nangpo. Nangli jongsi nangli methang aser anghoi kachi-o pen nangli chi-o hai. La ilitum ahutur, Karbi atum ahutur aphan nangli hutur pura chihok hai pulo tangte nangliphan ilitum Karbi animsopimar atum pensi nangliphan kuhui ta chopo. Oke, nanglitum aphan, nangliphan chiningrilo. Lasi non ke nangli alongsi power dolo, nangliphan ilitum